vakasama kei na neimami itovo kei na neimami ivalavala. Me sa dodonu na neimami rogoci kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Ni sogoti vuravura ni dolavi lomalagi. Neimami masu ena vukumuni na Jisu, neimami sovo ka yaco me neimami iVakabula. Vinaka saka ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Tolu tale na gauna vinaka oqo meu cavuta kina na vakavinavinaka. Noqu mai qarava tiko na lotu ni veikidavaki ena yakavi edaidai ena vuku saka ni noqu kune saka na liuliu ni wasewase. Vakavinavinaka vakalevu na itavi sa soli mai. Rau me da mai dua vata kina ena yakavi edaidai na lotu ni veitubaki, lotu ni veikidavaki. Na sala ni wasewase ni lavo. Vakabauta ni sa na kilai au vakavinaka. Au qaravi voli na tabacakacaka o Vulaga kei Ogea, na gone ni Vanuabalavu. Na noqu marama ga, marama ga ni Vulaga. Au rau vata kei na marama ka mai dolea na vosa ni veikidavaki. Au kerea mo ni na vosota. Au sega soti tu ni dau vanua vakabalavu. Ni dua ga na tikina lekaleka. Au vinakata meu na vakadeitaki keda kina ena yakavi edaidai. Ena vuku saka ni rarama ni loma ni macawa da vakanamata kina. Da mai qarava tiko ena loma saka ni wasewase. Ka na kena ulutaga. Ena vou na bula ke sa noda isulu na Karisito. Meu tou rotaki tale. Ena vou na bula ke sa noda isulu na Karisito. Korinica e dua na koro levu ni veivoli kei Kirisi ena gauna makawa. Koro oqo e semati Roma, na koro turaga kei vuravura ena gauna makawa. Koro oqo e vuqa sara na lewe ni vanua duidui era lako mai ena veimau, ena veivoli kei na ka ni veivakamarautaki e vuqa, ka wili tale ga kina ko ira era dau mai vakamarautaki ira ena cakacaka ni butobuto ni veidauci ena valenisoro. E vuqa vei ira na bobula sa sega na vanua mera lako kina. Era vakasinaiti tu na veigaunisala ena siga kei na bogi mera dau volitaki ira tagane vaka kina vei ira na yalewa. E kilai taucoko ena vanua vakaRoma, ena vanua vakaIjipita, ena vanua vakaKirisi kei na vanua vakaEsia lailai na irogorogo ni koro oqo, ni koro ni valavala ca. Na itukutuku ni vola nei Paula mai na karua ni Korinica e volai toka e dua na gauna e donumaka kina ko Paula e dua na gauna dredre ni bula veimaliwai ena veisoqosoqo lotu. Era sa qati Paula sara vakaukauwa eso na lewe ni lotu me baleta na isolisoli ni veiqaravi ena loma ni lotu. Ni yaco kina na tawase mai Korinica. Na nona tiko voli mai Efeso o Paula sa rogoca na itukutuku ni lotu mai Korinica. A tiko voli na turaga oqo e ni rauta tiko ni dua na yabaki ono na vula. Na nona tiko mai Efeso sa rogoca kina na tawase ni lotu mai Korinica. E vica na yavu lelevu ni leqa ni lotu mai Korinica. Na kena imatai, nodra sa dui toto na ivavakoso vei ira na daukaulotu. So era totaki Paula, so era totaki Apolosa. E dua, so era totaki Pita, so era totaki Apolosa. E dua sa bulabula tiko na nona veiqaravi. Na gauna e volavola kina o Paula. Dina ga ni duavata na itukutuku vinaka. Eratou vunautaka ena isolisoli ni veiqaravi. Koya oqo e yaco kina na tawase. Sa qai kerekere tiko o Paula vei ira na isoqosoqo lotu mai Korinica me na dua bau ga na nodra isolisoli me na vukei kina tabu yani na tamata lotu vaKarisito. Matai ni vakasama lekaleka na vinakata meu na wasea vei keda ena mataka edaidai, ena yakavi edaidai. Turaga, marama, tu vata kei Karisito. Se turaga, marama, tu vata kei na Kalou. E dua na ivalu vakayalo levu e saga toka na turaga oqo Paula vei ira mai Korinica. Ni sa lai rogoca na itukutuku ni lotu. Ena veika e tara na nodra bula ni veisiga. Sa kauta mai na tatawasewase, na dui yaloyalo, na veidusi kei na veicacataki vakaveiwekani. Sa qai saga toka na qase oqo me na vakaduavatataki ira ena vuku ni tutu vinaka sa yaco yani i Korinica. Me na kakua ni tao kina na nona raica na Karisito ena vuku ni tutu vinaka sa yaco yani mai Korinica. Oya tale ga ena rawa ni ra na vukica kina na lotu me ka ga vakayago. Na tamata tawa yani ni tu vata kei Karisito ena sega vakadua ni vakataotaka na nodra raica na Kalou ka veitalia na veika e curu mai. Na loma ni koro levu o Korinica era na tudei, era na nuidei, ka na dau sega ni vakayavalati vakararawa na nodra vakabauta na Kalou ena veika e curu mai na nodra bula kei na veika vovou e tara yani na loma ni koro mai Korinica. Kemuni saka na lewe ni wasewase. Sa na yaga meda na vakadeitaki keda ena itatau oya nei Paula vei ira mai Korinica. Meda na taura matua na itatau oya. Me na tudei na noda ilakolako sa kacivi keda kina na Kalou. Turaga, marama, tu vata kei na Kalou se nona itokani voli ko Karisito, ena sega vakadua ni dau vakayavalati vakarawarawa na nona vakabauta. Ka veitalia na dede, na veika vovou e tara na nona bula, ia sa dau tu ga me na vakaraici matua tu ga na nona colata galugalu na nona kauveilatai, ni sa nona itokani na Karisito. Ni sa tu vata kei Karisito, tabani dua na tamata sa tokara tu na isulu ni Karisito. A cava na isulu ni Karisito? Na veilomani, na yalomalua, na yalomalumalumu, na vosota vakadede, na vakarorogo, na talairawarawa. Efeso na kena wase 4, tikina e 24. Ka mo dou vakaisulu ena tamata vou, o koya sa caka me vaka na Kalou ena yalododonu kei na yalo savasava dina. Na gauna ena vakayavalati kina na noda vakabauta ena veika vovou e curu mai ki na noda veitabacakacaka, ka sega ni dei na noda raici Jisu, eda na rawa ni na vukica na lotu i Jisu ni ka ga vakayago. Ia, na ilakolako oqo meda na vakaraici Jisu matua. O koya na vakatekivuna, o koya tale ga na solia oti vei kemuni na nomuni vakabauta. Karua ni ka vinakata mo na vakadeitaki keda kina ena yakavi edaidai, na lako tani na veika makawa. Na nodra veisau na turaga kei na marama mai Korinica e sega soti ni dua na irairai ni veisau vinaka. Keda vakadikeva vakamalua vakavinaka na veiwali i Paula mai Korinica, na veika ga era cakava tu e liu era kauta tale ki na loma ni nona lotu na Kalou. Na tatawasewase, na dui toto, na veivakacacani, na veikaseti, o koya oqo e lai basika ki na loma ni lotu. Keda vakadikeva vakamalua na lesoni e vosa tiko o Paula ni se bera ni yaco ki vua e dua. Ia ni sa yaco na nona tu vata kei Karisito, ena lako tani na veika makawa. Ka na nona vosa, ia kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, lako tani na veika makawa. Kena ibalebale, na nona veidusi, na kakase, na dui toto, na nona veivakacacani, na tatawasewase, o koya oqo ena lai vakaduavatataka ni sa nona itokani voli se daramaka na isulu nei Karisito. Na veika makawa kece e dau vakatataotaka tu na nona bula sa biuta laivi ka sa nona itokani ga na Karisito. Kemuni sa na lewe ni wasewase o Lau, ni sa lako tani ga na veika makawa, sa basika, tabani e dua na irairai ni bula vou. Ena basika e dua na irairai ni wasewase vou. Ena basika e dua na irairai ni tabacakacaka vou. Levu na gauna eda dau kauta mai na noda itovo makawa ka da kauta ki na loma ni nona lotu na Kalou. Noda talaidredre, noda sega ni vakarorogo, noda murimuri lomada, o koya oqo sa dau vakavuna kena sega ni biu tani rawa na veika makawa e dau kabita tu na noda bula, na noda bula. Maciu na kena wase 16, tikina e 24. Kevaka sa dua me muri au, me na kakua ni muria na lomana, me na colata ga na nona kauveilatai ka muri au. Oya na irairai ni turaga kei na marama, takali se biu laivi na veika makawa. Kemuni na mataveiwekani vakayalo, sa na yaga meda na rai tale mada na noda ilakolako ni muri Jisu ena loma saka ni noda wasewase. E vei na veika makawa au na dau cakava tu? Eda se kauta voli ga ki na loma ni nona lotu na Kalou. Ia keda kauta voli tiko ki na loma ni nona lotu na Kalou, Ni sa i koya sara ga oqo na sala sa dau vakadredretaka tu na nomu ilakolako kei na nomu veitokani voli kei na Kalou. Meu tinia na vakasama vakayalo lekaleka ena yakavi nidai. Buli vou, vou na ka kece ga. E sarava vakalevu o Paula e rua na iyaloyalo tabani ni tamata. Tamata makawa kei na tamata vou. E raica lesu o Paula ni tamata makawa ga e kauta yani ki na loma ni nona lotu na Kalou. Kena ibalebale, e sega ni laurai se basika kina e dua na irairai tabani ni tamata. Dua na irairai ni tamata vou. Nona nanuma me basika e dua na ka vou mai Korinica ena itutu vinaka. E yaco yani, e laurai ni qai basika ga kina na leqa, na veidusi, na veikaseti, na veivakacacani vaka kina vakaveiwekani. Na irairai tabani ni tamata ka gadrevi, ia e sega ni basika rawa ena loma ni nona lotu na Kalou. Baleta na veika makawa ga e vakaisulu tu kina o ira mai Korinica era kauta tale yani ki na loma ni nona lotu na Kalou. Ka sega ni buli vou rawa kina na irairai ni koro ko Korinica. Kemuni saka na lewe ni wasewase, na buli vou ni dua na vanua ena vakatau vei ira na lewena ena nodra itovo kei na nodra ivalavala. Ni leqa na tamata, ena leqa na vanua. Baleta tabani na tamata ena vakataucautaka ka vakamalumalutaka na vanua. Sa dau yavala na vanua ni sega ni dau matata tabani na tamata. Oya na leqa e yaco mai Korinica ena nodra sega ni matata ena veika vovou e tara yani ka curuma yani na nodra koro, ka ra lai vakayavalati kina vakalevu. Kemuni saka na lewe ni wasewase Ovalau, ni matata tu na nomu veitokani kei na Kalou, ena sega vakadua ni buawa na nomu ilakolako ni veisiga. Ena vakawai tu ga na nomu bula baleta ni sa nomu itokani voli na Kalou. Loma sara ni loma ni noda lotu e bulia tu na ituvatuva ni lako yani. Ena kena sagai me vakavoui tabani na bula ni tamata, me na basika mai e dua na irairai ni lotu Wesele. Oya na veika e gadrevi, oya na veika e vinakati, baleta meda na cava i ke, meda na cava yani ki na dua na irairai ni koro vou, meda na cava yani ki na lomalagi vou, meda na rawata kece na bula tawamudu. Loma ni macawa ni bose eda lako curuma, sa na yaga meda na vakaisulutaki keda ena isulu i Karisito. O koya oqo ena bulia kina e dua na irairai ni wasewase vou, e dua na irairai ni tabacakacaka vou, vakauasivi ena bulia tale e dua na irairai ni tamata vou, ni rau sa tu vata kei Karisito ena veigauna kece. Ena yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu, me na vakarokorokotaki na Kalou na rarama ni nona vosa eda mai vakadeitaki tiko kina ena yakavi edaidai. Sa masu. Kemuni saka na Kalou, na Tamai keimami vakalomalagi, Tamai Jisu Karisito, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Keimami cuva na vakarokoroko kei na vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi edaidai, ena vuku ni nomuni vosa o ni sa vakadeitaki keimami kina me na ka basi ka rarama ena loma ni macawa keimami donumaka, ena kena sagai me vakavoui na bula, vakavoui na tabacakacaka, vakavoui na iwasewase, ni kemuni sa neimami itokani ena veigauna kece sara. Ni yalololoma na Kalou, ni vosa tiko ga ki na neimami lakolako sa tu e matai keimami, me keimami na vakanamata kina. Ni vosota na neimami malumalumu, ni bokoca na neimami cakacaka. Keimami masu ena vukumuni ga Jisu na neimami isoro, ka yaco na neimami iVakabula.